Nyob zoo, hmo no kuv los qhia lub tshuaj ntawm no na. Es lub caij no ces peb nim no laus zuj zus ces peb tsis noj khoom los noj tsis txaus na yom, ces txiv hmab txiv ntoo los peb noj tsis txaus, nyuag txiv tsawb nyuag txiv apple nyuag ub nyuag no los peb noj tsis txaus lawm yom, ces peb zoo li noj mov noj nqaij tej ntawd xwb na, ces peb mus siv hoob nab ces siv nyuaj nyuaj ces no tej thaum yus mus ces zoo li siv nyuaj nyuaj heev. Ces lub tshuaj no yog ib lub kuv coj los qhia rau peb cov niam cov txiv cov viv ncaus txhua leej txhua tus. Tseem nej muaj cov pog cov yawg es los laus li 60 70 xyoo es lawv tsis noj mov ces thaum lawv mus siv hoob dej siv nyuaj nyuaj los yog kuv yuav hais kom raws li hais tias hais rau peb cov yav ntuj qub qab los kom paub, ho cov tiam 21 no los kom paub na, yog li hais tias mus siv hoob dej los yog mus rau quav es quav tawv tawv ntawd no yom, es nej mus poob li ob peb lwj li quav tshis xwb ces nej mus ntsub ntsub ces nws poob li ntawd xwb ces sab sab rau tus neeg ntawd na yom, ces nej yuav lub no na, nej yuav lub tshuaj no los. Lub tshuaj no mas zoo tshaj txhua yam li os. Lawv hais tias kom nej mus noj yam no los nej tseem mus noj ib hnub ob hnub tag kis tej mam li mus tau yom, tab sis lub no mas siv kiag li 1 nas this 2 nas this xwb na, ces nws mus kiag hauv yus, koj muab nraws mus na yom, ces rau kiag rau hauv ces yus muab rau kiag hauv ces no nws mus ua rau rov qab thov txim dua rau ntawm lo lus no na yom, yus cov quav tawv tawv nyob hauv yus txoj hnyuv hauv na yom, ces nej txaus kiag cov no mus ces nws pab ua cov hauv tawg kiag na yom, cov hauv nws cia li muag muag na yom, ces nej thaij ces nws los zoo tag zog na. Siv ntev kawg nkaus los 5 nas this, tab sis 1 nas this tej ntawd xwb ces nws yeej ua hauj lwm rau koj. Ces thaum koj pw no ces koj pw ua nrais yom, pw ua nrais muab ib sab ko taw caws siab, ib sab ko taw sab ib yam li koj ua nrais hauv ces sab hauv koj muab siab siab los saum, sab hauv koj muab xyab txhais ko taw kom ntev ntev, ces sab nyob sab saum no no ces koj muab caws no yom, ces koj saib ntawm no na, nws yeej ua lub hau li no na, ces muab mus nraws rau hauv lub pob tw ntawd mus na yom, ces koj muab nraws rau ces koj txaus cov dej no mus rau kiag xwb na. Ces koj yuav tsum npaj hais tias kom koj mus, nws yeej ua rau koj mus hoob nab sai sai na yom, ces koj npaj koj khiav ceev ceev mus hoob nab xwb os. Ces nej nim no siv lub no ces yog ib lub koj txom txom nyem siab ntsws qhov koj mus ntawd txom nyem heev dhau na yom, yus ntsub ntsub ntsub, tej cov ces ntsub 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 ces txoj hnyuv ntawd yus lub pob tw ntawd nws tseem hlauv thiab. Tej cov ces ntsub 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 ces sab sab ces los pw txog siav tag li. Ces tej cov ces nim no nws tseem tau muab pas dig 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 ces poob ib lub ob lub ntawd xwb. Tiam sis hnub no nej tuaj koom rau ntawm kuv channel no ces nej coj lub no mus na, nej mus lub taj laj twg los muaj. Nws nim no sau hais tias Fit no, Fit Enema no na. Ces nej mus yuav na, ces nws muaj ob lub li no nyob rau hauv. Ces thaum nej coj los ces nej txaus ntawd tag ces nws muaj ob vib thi ntawd xwb li pas tas kuv qhia ntawd. Ib ces koj pw koj muab koj lub taub hau rau qis qis ces ua lub pob tw siab siab na yom. Lub pob tw siab siab ces koj muab nraws kiag rau ces koj txaus kom tag na. Txaus kom tag ib pliag xwb ces koj mloog ces no nws yeej ua tau rau yus mloog tau hais tias yuav mus na yom. Ces koj mus kiag, koj mus kiag mas nws tsis sab yus li os yom, nws ces tawm tsuag tsuag tag nrho los xwb. Es nej mus sim yuav lub no nyob rau Walmart, nyob rau CVS, Walgreens, Nyob ntawm lub taj laj koj mus ntawd xwb, lub kis lub pheej yig ib lub li no nws qhuav yog 2 dos tawm xwb no yom, 2 dos tawm xwb ces koj yuav coj los rau hauv tsev. Yus yeej tsis paub tias thaum twg yus yuav siv li no yom. Qhov no mas tseem tiag tiag mas peb cov laus zog lawm na yom, peb cov laus zog ces peb khwv khwv tej thaum peb twb yuav mus hauv nab los peb ua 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 ces peb cia li ncua li ib hnub ob hnub ces peb tsis mus lawm ces nws zoo li ntawd. Ob tuaj yog peb noj txiv hmab txiv ntoo tsis txaus, peb tsis haus ntsuv tsis ua tsi li yom, peb tsuas yog tias noj kiag qhov mov, haus kiag zaub noj xwb ces noj nqaij noj ub noj no ntawd xwb ces ua tau rau yus mus nyuab nyuab na. Es lub no yog lub hmo no kuv coj los mus qhia rau nej, yog nej nrhiav tau ces cov no yog cov los mus pab na. Ces thaum nej mus saib ces muaj ib co zoo kiag li no thiab no yom, tab sis lawv rau hais tias kit no na yom. Ces qhov ntawd yog ib xuv, ib xuv ntawd no ces koj coj los ces lawv kom koj coj los siv li peb hnub ntawd na, los ntxuav yus lub cev na yom, ntxuav yus tej hnyuv ntawd na. Tab sis lub no mas yog lub txaus xwb, tab sis kuv nrhiav tsis tau pob es lawv hais tias kit no na. Pob ntawd mas nws muaj lub ntxuav, nws muaj peb lub tshuaj rau koj noj mas lawv muaj qhia hais tias kom ua peb hnub siv na. Es nej mus nrhiav cov ntawd, cov ntawd mas yog cov yus coj los ntxuav yus cov hnyuv es kom li hais tias yus noj khoom, khoom poison yus hauv yus lub cev ntawd na yom, ces nej coj los na. Lub no mas yog lub tau mas tiv tam sim thaum koj nyuaj siab dhau lawm xwb. Tab sis qhov ntawm lub ib xuv ntawd no ces zoo li kuv pom li hais tias nyob rau Walmart thiaj li muaj ntau xwb yom. Cov taj laj kuv mus no ces lub taj laj me zog ces nws tsis muaj, nws muaj lub no xwb. Tab sis lub no ces siv rau li ntawd ces cov ntawd yog hais tias nej muaj muaj teeb meem na yom, muaj muaj teeb meem li hais tias yeej mus hoob nab tsis tau li, tsawg zaus los yuav tsum yog noj tshuaj. Ces nej mus mloog ces luag hais tias haus thi, haus thi los koj haus thi hmo no ib hmos tag kis koj mam mus tau hoob nab, koj mus los mob mob plab tag zog thiab. Lawv hais tias kom koj mus noj tej nim no zaub, hais tias noj tej nyuag zaub no ces noj ces mam li no. Noj los koj twb noj cov zaub ntawd twb tawm tag los cov nws twb tsis tau ngaib li na yom. Ces lub no ces yog lub ngaib tshaj plaws li. Rau ntawm nej ces nej yuav tsum yuav kom muaj nyob rau ntawm vaj ntawm tsev na, kom muaj rau ntawm vaj ntawm tsev. Yuav qhov no coj los siv tag mus yuav pob es nim no ntxuav ntawd na yom. Pob ntxuav ntawd ces yeej sau tias Fit Enema Kit no na. Ces pob ntawd mas no nws pab rau yus, yog koj nquag ces ib xyoos no koj ua ib zaug yom. Nws muaj peb lub tshuaj nyob rau hauv rau yus noj, ib hmo ib lub, ib hmo ib lub ces peb hmo. Ces thaum tag peb hmo ntawd koj noj ntxuav li ntawd tag, nej mus yuav ntawd lawv yeej muaj nyob rau hauv lawv yeej qhia na yom. Rau qhov nim no ntev ntev lawm thiab ces seb lawv puas muaj dab tsi tshiab, tab sis yav dhau los ces kuv siv ces nws yeej muaj li ntawd na. Ces koj ntxuav ces thaum koj ntxuav tag ces nyob rau hauv yus tej hnyuv ntawd na yom, yus noj khoom phem noj khoom dab tsi los nws yeej ua du lug los ces yus noj qhov tshiab ces nws yog qhov tshiab lawm na. Ces kom yus tej plab tej hnyuv los kom zoo. Yog yus nquag nquag ces ib xyoos yus ua ob zaug li ntawd ces yus thiaj li tsis muaj mob rau hauv yus cov hnyuv, hnyuv tw, hnyuv ub hnyuv no no los mas yom. Ces koj mus yuav cov ntawd coj los. Ces lub no ces yog lub tam sim ntawd xwb ces nws tsuas yog muaj lub txaus no xwb. Ho pob i mas nws muaj lub txaus no thiab nws muaj lub tshuaj nyob rau hauv thiab no na. Es hmo no kuv los mus qhia nej ces siv, nej mus yuav qhov no pab nej na. Kuv paub tias tam sim no peb cov neeg mas kuv nrog coob leej tham mas yeej hais tias muaj muaj teeb meem na yom, ces pheej mus yuav nyuag zaub nyuag ub nyuag no los noj xwb. Tab sis tsis muaj leej twg yuav los mus paub txog lub tshuaj no ces tsis siv lub tshuaj no ces ua rau txom txom nyem siab ntsws. Es nej saib kuv channel no ces nej coj mus saib kiag ces nej nrhiav yuav kiag li no. Tej qho ces tej poos ces nej mus ces nws tsis muaj, Nws tsis muaj qhov tias feet no na yom, nws cia li hais tias anima no xwb na yom. Los cov ntawd yeej yog tag nrho na ces yuav coj los siv seb puas zoo rau nej na. Kuv xav tias no mas nws tsis yog li tias tej tshuaj yus noj na es tias yog roj ntsa haum no na yom, no nws tsis yog li ntawd na. Yeej ua hauj lwm tag rau txhua txhua leej txhua tus li na. Siv kiag ces nws tsis tau li, yog tus neeg nws muaj teeb meem loj loj lawm ces nws tsis tau li 5 nas this xwb ces yeej mus li los. Mus tag ntawd ces nim no koj cia li tsis muaj teeb meem li ntawd lawm hnub. Ces yog koj muaj teeb meem ces koj mam li rov qab siv dua xwb yom. Tab sis hauv yus lub vaj lub tsev mas yus xav yuav li no kom muaj rau rau hauv, tsam tsheej tag hmo thiab los koj pw tsis tau na yom. Yog yus tsis mus hoob nab ces yus lub plab no nws tsav tsav thiab ntawd na ces pw tsis tau li na ces nej los mus siv qhov no na. Kuv ua tsaug hais tias nej caum kuv, yog hnub no nej tseem tuaj tshiab xwb los pab tsa tes rau kuv, pab txhawb rau kuv thiab. Kuv ho tshawb fawb ntau ntau yam coj los, tej yam kuv muab qhia qhia rau saum kuv channel no mas yog cov kuv siv rau kuv tus kheej los, kuv siv rau kuv tus kheej ua hauj lwm lawm thiab. Ces nim no kuv thiaj li qhia rau nej thiab. Tsis tas li ntawd los thaum ub kuv ho yog ua hauj lwm nyob rau hauv tej clinic thiab na yom, ces kuv ua hauj lwm hauv thiab ces kuv thiaj paub tej yam, tej yam nim no kuv siv siv los tej doctor qhia qhia kuv thiab. Thaum yus yug me nyuam no yus noj nqaij qaib tej ntawd xwb na yom, ces no lawv qhia yus coj los siv rau yus thiab na yom, ces thiaj li no. Es yog tias nej tseem tuaj tshiab tshiab es nej tsis tau los caum tau kuv los thov nej tsa tes, thiab nej ho muaj neeg muaj teeb meem hais tias nim no mus tsis tau li los nej qhia kiag kuv channel no xwb mas yog nej qhia kiag kuv channel rau kom lawv tuaj, lawv tuaj saib, lawv tuaj saib hauv kuv channel no mas kuv yuav qhia ntau tsav ntau yam na yom, los mus rau tej tshuaj, tej thi, tej tshuaj pleev ntsej muag kom zoo nkauj lauj, qhia ua noj ua haus lauj, kuv tseem yuav los mus hais dab neeg lauj no na yom. Es thov nej los mus pab tsa tes thiab, nej muaj phooj ywg los nej muab share rau mus rau nej cov phooj ywg. Leej twg muaj teeb meem me ntsis los ho ntaus rau hauv qhov comment es nim no nej muaj dab tsi los peb mam li sib teb rau hauv qhov comment na. Es ua tsaug rau nej sawv daws los mus koom rau kuv rau hmo no thiab. Es peb mam sib ntsib rau lwm daim video na.